pran so plas ce matin. Gloire à ton nom, Seigneur. Béni sois-tu. Gloire à toi, Seigneur. Voilà, frères et sœurs, mo salut zot tou dan le nom de Jésus. Bonzour zot tou ankor enn fwa. Mo salut zot e enn gran lazwa pou la avek zot. Se enn lazwa dan zot leker pou zot la. Amen. E biensir, nou dan laprezans de Die, e dan laprezans de Die, nou port tou latansion ki bizin. Nou akord tou latansion ki bizin a Die sel. Amen. Kouma nou fer sa? Letan nou ouver nou leker. Dir, mo ouver mo leker. Nou bizin ouver nou leker kan nou rant dan prezans Bondie. An tou tan. Fode pa nou anpes noumem et beni. Enn dimoun, li kapav anpes limem et beni. Kouma? Par ladistraksion. Li kapav anpes li et beni par ladistraksion, li kapav anpes li et beni, li pa pe port atansion a seki pe et prese, ok? Ou so panse li ayer, hein? Ti koz longman lasemenn dernier lor lapanse. Zot rapel? Zot la mem se matin? Si la. La mem, zot tou la mem la. Ale. Nou pou kontign le mesaz, Matie sapit 26. Mersi Seigneur. Depi plizier semenn, nou pe koz lor sa verse la. Matie sapit 26, verse, la nou ariv verse 41, ok? Li dir, veye e priye. Matie sapit 26, verse 41. Li dir, veye e priye, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Hein? Veye e priye. Lafwa dernie, nou ti koz lor lakoup ki Zezi finn bizin pran. Lakoup amer, lakoup de malediksion ki Lesegner inn bizin pran pou nou. Enn koup de malediksion, enn koup amer, enn koup de maladi ki Lesegner Zezi finn pran pou nou. Dir pou mwa. Eben, sa koup la, li finn pran li afin ki nou zordi, nou viv dan labenediksion. Afin ki nou zordi, nou viv dan lagerizon, afin ki nou zordi, nou viv dan laprosperite, dan ladelivrans. Fode pa ou rann seki Lesegner Zezi finn fer lor lakrwa venn. Hein? Fode pa ou rann sa venn. Okontrer, ou bizin aksepte set verite dan ou leker, odedan de ou, ki zordi ou leritaz, se viv dan ladelivrans. Ou pa aksepte okenn sitiasion de defet. Ou pa aksepte okenn sitiasion de maladi. Ou pa aksepte okenn sitiasion de soufrans. Me ou konbat, kor e am e espri, de tou ou let, ou bizin konbat sela. Nou pa aksepte okenn form e okenn tip e okenn sort de defet. Enn limaz d'enn atlet ki pe galoupe lor enn lapis. Enn de bann atlet pli favori. Tou dimoun so lizie ti brake lor li pou li gagn so lekours. Tou dimoun ti dir limem favori de leprev e letan bann la klas li, limem ti premie an tet de lis e li gagn bon depar. Li koumans galoupe, zot tou swiv, apepre enn dizenn de personn, atlet de o nivo, gran antrennman. Zot koumans galoupe, e biensir, latlet favori ki gagn plizier meday dor, li devan. Malerezman, o bout de 100 a 200 met, li gagn enn ti problem o nivo so lipie. Se pa enn ligaman ou enn misk desire dan so lipie. E li koumans bwate. E leres koumans galoupe, depas li ale. Tou so bann partisipan, tou depas li ale. Tou depas li ale. E ena enn zafer ki atir mwa avek set personn. Mo trouv sa dan enn video. Li bwate. Bwate konpletman. Li pa kapav galoupe. Li plore. Li antrenn pandan 2 an pou galoup sa. Meday dor la pou li sa. Limem favori. Tou dimoun inn sponsor li. Limem bizin gagne. E mo trouv enn aksion ki deroule extraordiner. E li galoupe, bwate. Savedir, bizin dir li pe marse mem. Zot tou finn al bien lwin. Premie inn fini sorti. Ena enn sel ki fini depase, fini gagn, nimero 1 fini sorti, nimero 2 fini sorti, nimero 3, nimero 4, nimero 5, li dernie la. E trouve koumadir, e li kontigne. Li kontigne. Parey. Mo trouv sa ki zour la, e sa inn inspir mwa grandman, li bien zoli pou gete. Li bwate, li pe gagn dimal, li kontigne. Li kontigne, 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 kontigne. Li napa aksepte okenn sitiasion de defet. Li bizin konplet sa lekours la, li so program, li pe bizin konplet sa parkour la. La mo tir enn leson ladan. E sa kikenn la, li ekrir anba, li dir, Die, li inpe koumsa. Parski kan li ariv lamwatie, pre pou, ou trouv so papa desann depi lor gradin, vini tenir li enn kote lame e sarye li. Anfin, sarye li, donn li kouraz e donn li enn sipor pou li konplet sa kours la. E la, enn dimoun ekrir gramatin, anba, kikenn ekrir, dir koumsa, Die, li koumsa. Konbien fwa dan nou lavi spiritiel, dan nou lavi kretien, nou, on va dir, nou gagn kout bal. Nou gagn kout bal. Nou gagn kout bal dan lipie, nou gagn kout bal par la, nou gagn kout lepe par isi, nou blese, nou pena lafors ki bizin pou kontigne. Nou pena kouraz ki bizin pou kontigne. Nou pena ase motivasion pou kontigne. Me selman nou pe bizin kontigne. Nou pe bizin kontigne. Nou pa pou kapav arete. E dan sa moman de febles la, se la ki ou trouv soutien Bondie avek ou leplis. Letan ou for, ou for, me letan ou feb, se la ki ou bizin soutien Bondie, e se la ki ou pou trouv le soutien de Dieu. Right? Lapot Pol dir koumsa, se dan mo bann febles ki mo trouv bann pwisans Bondie, lapwisans de Die, li manifeste. E li kontan kan li ena sa bann moman de febles la, parski li trouv pwisans Bondie manifeste pwisaman. Mem pe bwate, mem li gagn dimal, mem li gagn blesir dan leker, mem ena enn sitiasion de soufrans, mem enn kikenn tre ser ki pros avek ou ki tourn ale, mem tousala, malgre se evennman, ou pou kontign sa lamars la e Bondie pou donn ou lafors ki bizin pou kontign sa ziska lafin. Dir ziska lafin. Alor, se matin, mo ankouraz ou gard ou lizie rive e fixe lor Lesegner. Parey kouma sa atlet la, so lizie li fixe lor lalinn darive. Gard ou lizie fixe lor Zezi Kris, ki est le maître. Amen. Dir Lesegner Zezi, limem mo met, limem mo lexanp. Mersi Segner. Alor li dir, veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Trouve? Tonbe, dir tonbe. Eski ou trouve dan Labib, li ekrir, veillez et priez afin que vous ne soyez pas élevés dans la tentation? Li pa dir eleve, li dir tonbe. Kifer li dir tonbe? Parski latantasion, li ena pou bi, li ena pou rezon. Pa pou elev ou, me pou fer ou tonbe. Se matin, parmi nou, ena boukou zenn zan, ena boukou zenn fi, ena boukou bann koup ki marye. Toulezour nou fer fas a bann size la. Non, mo dir toulezour nou fer fas a bann size la. Bann size de tantasion, kouma mo ti pe dir enn kikenn lot zour. Tan to pa kit sa later la, si to pe krwar Satan pou aret tant twa dan laz 80 an, to dan lerer. A wi, li kapav pa gagn twa dan sertin domenn, me li pou kontign tant twa ziska to pa kit sa later, to pa ale. A, li enn travayer perseveran, li, en. Satan e so bann demon, zot enn travayer perseveran. Zot pou persevere ziska dernie ler, zot, ou ki bizin kontign persevere. Ziska dernie zour, dernie instan de to lavi, to kapav et tante pou fer kiksoz ki pa bizin. Les mo dir ou enn zafer. Lom, li touzour atire ver linterdi. Mo ti dir sa dernie fwa. Demann enn zanfan, dir enn zanfan, pa met so ledwa dan ti kouran laba, dan priz, li pou atire pou fer sa mem. Letan mo garson pe pran ti bali, pe zwe, zwe, sa vedir li gard sa bali la laba, ou trouv li pran sa bali la pli ferosman sa zour la. Li pli kontan fer seki mo dir li pa fer. Me mo kone ki ete sa. Parski lanatir de lom, li touzour finn et atire ver linterdi. Setadir kiksoz ki dir ou pa fer, sa ou fer. Ou konpran? Kiksoz ki dir ou pa fer, ou pli kontan fer sa mem. Pran lexanp enn zenn. Dir li pa pas otan letan devan televizion, lerla mem to trouv li pas 2 er tan de plis. Dir li pa fer sa, ou trouv li, li mem fer sa. A pa se sa ki pou bonom, pou fam mintnan. Me lom, li touzour et atire ver linterdi. Li form parti de lanatir de lom, me pa bliye, Kris inn viv dan laser parey kouma nou. Atansion, li pa mars dan laser, get bien ki mo pe dir, me li viv dan laser parey kouma nou. Amen. Li pa mars selon laser, me li mars selon Lespri. Me li ti viv dan enn laser parey kouma mwa avek ou. De zorey, de lizie, enn nene, enn labous. Ou ti krwar a set epok pa ti ena okenn tantasion, me non, ti ena lafam adilter. Ou ti krwar a lepok pa ti ena okenn tantasion, me non, ti ena bann kikenn ti pe kokin. Ou ti krwar a lepok pa ti ena okenn tantasion dan Lansien Testaman? Ah, me non, ti ena. Pa ti ena krim? Non, ti ena krim. Ou krwar a lepok pa ti ena okenn personn pa fer koler? Non, ti ena. Pa ti ena konvwatiz? Non, David, Moiz, tou ti ena. Latantasion, si ou pe kont lor ou laz pou vink latantasion, ou dan lerer. Ou pou bizin kont lor lagras de Die. Si ou pou dir, ah, mo'nn fini pas sa letap la, la, 50 an, se bon mintnan, korek, kitfwa to trouv sa miltipliye. Kitfwa to trouv twa atire ver otre soz mintnan. Zame to'nn gagn sa bann panse la, me li vini la, sa bann lepok la. Latantasion. Se kwa latantasion? Latantasion, se enn lafors. Latantasion, se pa zis dan ler, se vreman enn lafors. Kisannla ki koz avek Ev dan le zardin Edenn? Se ler ki koz avek li ou se le serpan? Ou dakor ar mwa? Ou dakor ar mwa? Donk, tou kiksoz ki ena enn lavwa, ena enn personalite deryer, ou dakor ar mwa? Kifer ler pa koz ar mwa? Parski pena personalite. Kifer sa beton la pa koz ar mwa? Parski li pena personalite. Par kont, Ev dan le zardin Edenn, ena kikenn ki koz ar li laba. Se pa ler, se pa pie, se pa verdir, me le serpan koz avek li. Satan, dan le serpan, koz avek Ev. Dir koze. Donk, tou lavwa ki ou tande, se ena kikenn ki deryer ladan. Tou vwa ki to tande, pa toultan to pou trouv dimoun la, me parfwa li pou soufle dan to zorey. Parfwa li pou koz ar twa dan to leker. Right? Pa toultan ki to pou dir enn kamarad, "Arrière de moi, Satan." Pa toultan ki to pou dir sa. Kisannla deza fer sa avek zot kamarad isi? Personn pa deza fer sa. E ou lekor, enn zour mo pe koze avek enn kamarad, li dir mwa sa. E mo pa pe dir li kiksoz de mal. Mo pa pe dir li kiksoz de mal. E ou lekor, li dir mwa, "Arrière de moi, Satan." Mo dir, "Ki to gagne? To kone mo enn anfan de Die, mwa mo enn anfan de limier." Li dir mwa zafer koumsa. Alor, zame nou dir sa enn kikenn, enn kikenn vini, kouma dir, pe rod tant ou pou fer kiksoz de mal, zame nou dir li sa, "Arrière de moi, Satan", zame nou fer sa. Viv avek mwa toulezour, ou bizin fer sa. Toulezour, ou bizin fer sa. Me bon, pa dir li verbalman, me ou kone dan panse, ena kikenn deryer li, ena lavwa deryer li. Alor, toulezour nou fer fas a sa size la. Plis plito nou koz enn size ki toulezour nou bizin fer fas. Nou koz bann size ki toulezour nou bizin fer fas dan nou lavi. Enn de bann kiksoz ki nou bizin fer fas toulezour dan nou lavi, enn parmi, right, se latantasion. Bon, ok. Kikenn nek dir bann zanfan la pa fer tapaz deor enn kou? Mersi. Zantiman, frer. Ena enn baton laba, zot pa konpran. Alelouya. Mersi, Segner. Alor, latantasion, se enn lafors, se enn lavwa, se enn personalite. Right? Ena kikenn ki deryer latantasion. E ou kone se ki? Eski se Die ki tant lezom? Mo poz ou enn kestion se matin. Eski se Die ki tant lezom? Non. Se zame Die ki tant lezom. Le tantater, se Satan. Pa viv dan le mansonz pou krwar ki, ayo, se Die ki pe tant mwa la. Se pa Die le tantater, me Die li vinn o sekour de twa. Die li vinn a to sekour. Die li vinn ed twa dan to soufrans, dan to febles, dan to sitiasion. Me fode ou konpran boner mem ki le père du mensonge et le père de toute tentation, se Satan an personn. Vwala, nou poz sa kom baz. Nou etablir sa kom baz. Alor, zame ou vinn enn size de tantasion pou ou prosin. Zame ou vinn enn size de tantasion pou ou prosin. Mintnan, kan nou koz tantasion, tou souvan, ena tandans pans ladilter, lavi imoral, zot tou ena tandans pans sa. Me ena dimoun tante pou koz manti. Ena dimoun tante pou koz manti, koumsi dire labous la grate, bizin koz manti trwa fwa par zour apre repa. Oblize kalomnie enn dimoun omwin kat fwa par zour avan repa. Obligatwar. Oblize fer palav. Oblize. Si pa fer, nou pa bien, kouma dir, nou pa bien, nou santi enn demanzezon, enn grataz par la, pa pe bien. Bizin koz koze dimoun mem. Me eski ou kone se enn form de tantasion, sa? Se enn form de tantasion. Ou an plin zenn. Tou sa zour la, ou pa'nn manz dou. Tou sa zour la, ou pa'nn manz. Ou an plin zenn, la ki ou anvi manz dou la. La ou anvi manz dou, la ou anvi manz sa. Tantasion, se pa zis ladilter, lavi imoral, atire ver madam, misie ou prosin. Regard bien dan Matie 4, kouma Satan li tant Lesegner Zezi. Pa zis enn lavi imoral, pa zis sa, me boukou lot soz. Laglwar, pou rod gagn laglwar Bondie, se enn form de tantasion. Ou kone sa? Ou pe pres sa parol, ou pe sante, ou pe zwe enn linstriman, ou pe servi Lesegner, ou trouv lepep inn rant dan enn gran devlopman, ou tante pou pran sa laglwar la. Nou, nou pa fer sa, glwar a Die, pena sa isi. Me mo pe zis dir, pou kokin laglwar de Die, sa si se enn tantasion. E sa tantasion la, Satan ki ti avan enn anz, li, li'nn aksepte sa, e sa inn pran plas dan so lavi, e li, li'nn, vwala, ou konn laswit ki finn arive. Donk, tantasion, li tous tou domenn. Li tous tou seksion lavi. Me eski nou bizin per tantasion? Larepons e non. Kifer mintnan nou bizin pa per latantasion? Parski ena lafors dan ou ki pli for ki sa lafors andeor la. Ena lafors dan ou bien pli for, bien pli pwisan ki tout lafors ki kapav existe toutotour de ou. Parski ou pe koz mo lebra, ou pe koz mo lame, ou pe koz mo lipie, mo ena boukou lafors fizik. Non! Bondie inn met an twa so Sintespri. E Lespri Bondie, letan ou rant dan Lezekritir, le Sintespri, li resisit Lesegner Zezi, e ou remarke ki Leper inn deblok, inn devlop, inn anvway tout so pwisans. Par ki? Par le Sintespri. Sa pwisans ki kapav resisit Zezi dan lemor, sa pwisans ki resisit boukou dimoun dan lemor, sa pwisans ki geri, sa pwisans la dan ou, seki an mwa, pli for seki ena dan lemond. Dir seki an mwa, bien pli for, bien pli pwisan ki seki ena dan lemond. Labib ki dir, grâce soit rendue qui nous fait triompher en Christ. Ce matin, nou profetiz sela dan ou lavi. Ou pou triyonfe lor lemal. Ou triyonfe lor tantasion. Ou triyonfe lor la. Ou mars lor la, ou ale. Amen. Ayo, paster, tantasion la tro zoli. Rapel twa bien. Satan, avan li vinn Satan, li ti enn anz. Li rod kokin laglwar de Die, so final pa bon ditou. Tou seki les latantasion vinn enn realite dan zot lavi, aksepte sa, ouver enn laport, zot final zame ti bon. Zame zot final ti bon, zame. Alor, latantasion, li pa zis dan ler sa, latantasion ena enn lafors deryer, ena enn personalite deryer, ena enn kikenn ki deryer, ki soufle dan to zorey, ki dir twa, e fer sa, e tous sa, e manz sa, e nou al laba, e nou fer sa. Ena enn lavwa ki koz ar twa deryer, e se pa lavwa de Die, se lavwa de Satan. Laprosenn fwa ki to tann enn lavwa koz ar twa, dir twa, e pran sa, met dan pos, e nou al laba, e to travay pankor fini, nou fer sa, nou fer lot, nou sorti la, nou koz dimal, nou kokin, nou, ena kikenn ki pe koz ar twa dan to panse, to bizin kone kisannla pe koz ar twa. Lespri Bondie pou dir twa pran kiksoz ki pa pou twa, met dan to pos? Eski Lespri Bondie ki pou dir twa, e nou get sa madam la, kouma li zoli, hein, me li pa pou twa? Eski Lespri Bondie ki pou dir twa fer zafer koumsa? Zame. Eski Lespri Bondie pou dir twa koumsa, e get sa lepep kouma pe manifeste, e gras a mwa sa, e nou koumans tap lestoma, gras a mwa sa. Eski Lespri Bondie pou fer tann zafer koumsa? Zame. Ki arive? Satan pe koz ar twa atraver to panse e to mem pa kone. Twa, to krwar petet le Sintespri. Me zame le Sintespri. Le Sintespri, li pou donn Zezi glwar toultan, li. Mo dir, si ou anvi ki Lespri Bondie manifeste dan sa legliz la, koz Zezi, glorifie Zezi, elev Zezi. Ou pou trouv gerizon, mirak, delivrans. A sak fwa, dan tou legliz, ninport kisannla ki pe pres laparol de Die, di moman li pe elev le Segner Zezi, pou ena mirak, pou ena gerizon, pou ena delivrans. Li pa pou arete sa. Mersi Segner. Nou trouve ki latantasion, zame li fer ou eleve, li fer ou tonbe. Dir latantasion, li fer ou tonbe. Si ou dir wi, ou kone mil, mil, mo kapav koste kot frer Diten, e dir Diten, fer lemal, fer lemal, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Mil, mo kapav dir li, si frer la, li pa dir wi an so nam e so konsians, zame li pou fer li, nespa frer? Zame fer li. Mil, ou kapav tann tou kalite lavwa dan ou zorey, dan ou leker, pe inport. Si ou, ou dir non, non se non. Kouma mo ti pe get enn dokimanter, enn avoka dir sa. Enn avoka dir koumsa, kan klian la inn dir non, non se non, wi se wi. Fode pa ou res silans devan Satan. Letan ou al dan lakour e mazistra poz ou enn kestion, si ou res trankil, li konsidere kom wi sa. Fer bien atansion. Letan Satan vini koz avek twa, nou pran Matie 4. Letan Satan vinn tant Zezi dan ledezer, eski ou trouv Zezi res trankil? Letan Satan tant Zozef atraver madam Potifar, eski Zozef res trankil? Li dir non. Zot reponn, zot dir non. Non, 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 non. Latantasion, se enn terin. Satan, li pou esey amenn twa lor so terin touletan. An tou tan, li pou rod amenn twa, atir twa dan so terin kot li kapav gagn twa fasil. Kouma enn frer enn fwa dir mwa koumsa, pa dir mwa, dir sa enn lot personn, mo tann sa de lwin. Li dir koumsa, mo pou al pres laparol de Die dan enn plas kot ena disko. Mo pou al pres laparol de Die laba. E sa kikenn la, avan li ti ena sa dan li. Li ti kontan al disko. Aster la, li dir koumsa, mo pou al laba, mo pou al pres laparol de Die. Mo pou amenn bann la ver Lesegner. Li ale. Zame retourne. Enn sel ale. Enn sel ale. Zame li retourne. Abandone. Kifer? Kifer ou pe rod met mas, pipet, al plonze, al tir sa vie natir ki anfoui, ki antere? Kifer ou pe rod al tir sa? Ou pe expoz ou pou nanye. Si ou ti ena enn febles avan ou konn Lesegner Zezi, letan ou konn Lesegner, mintnan ou sanze, ou vinn enn nouvel kreatir, pa expoz twa pou nanye, pou nanye. Zozef ti bien kapav res dibout devan madam Potifar e li res lamem. Zozef ti konn sa sekre la, li fir, li ale. Nou pa bliye, Zozef pa ti enn madam, ti enn om. Soyons réalistes, bann frer. Parole de sagesse. Les nou realis. Les nou kone dan ki lemond nou pe viv. Les nou kone. Si to ti amorti par enn dezir di mal dan lepase, mintnan to konn Lesegner, to sanze. Pa expoz twa. Pa expoz twa ar sa. Pa expoz twa. Si to pou expoz twa, otomatikman to dezir pou et amorse par sa. Labib ki dir, enn kikenn li et tante par kwa? Li et tante, sertennman. Me ki zafer ki deklanse dan li? Sa dezir la ti deza dan li, me sa ki pe manifeste pe vinn aler. Li krisifie so laser li, me a enn moman done, sa dezir ki ti anfoui dan li la, li et amorse, setadir li aktive, li deklanse. Me kifer to pe fer an sort pou met to lame dan lagel lion pou nanye, pou nanye? Les li laba trankil. Si avan to konn Lesegner, to ti kontan koz avek enn ta garson, enn ta tifi, dan langaz kouran bann zenn apel sa flirt. Zot kontan flirt. Avan to konn Zezi, to ti ankor zenn, to ti ankor, kan to'nn fini konn Lesegner mintnan, ki to bizin fer? Pa expoz twa sa bann kamarad ki fer sa la, parski to pou, sa dezir dan to leker la, li pou repran nesans dousman, dousman, e enn moman to nepli pou kapav kontrol li. Trwa kar dimoun ki retonm dan ladilter, enn lavi imoral, trwa kar, se bann kikenn ki deklar zot tro for. Mo for mwa, dan konfesion li bon, me zame Bondie, zame, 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 Bondie zame dir Zozef res laba mem. E Lespri Bondie dan Zozef, e Zozef fwir. Ayo Segner, ayo paster, ki koumsa ki Bondie dan mwa, mo bizin per? Non, apel sa sazes. Dir sazes. Peuple de Dieu, ou pe bizin dimann Bondie sazes se matin. Ekout mwa, kouma mo pou dir ou, ekout mwa. Ou pou bizin demann Bondie sazes. Salomon, si pa ti gagn sa sazes la, zame li vinn lom le pli ris di mond. Zame so biznes ti pou fleri, zame li ti pou resi mont letanp, zame li ti pou resi larenn de Seba, zame ti pou vinn get li pou get enn kout, e gete sazes sa. Bondie donn li sazes, atraver sa sazes la, so rises akri. Akri ve dir ogmante, krwatr, miltipliye, atraver sa sazes la. Pou to kontign lavi kretien, to pou bizin dimann Bondie sazes. Alor, enn de bann parol de sazes se matin, to kone Satan li le tantater. To kone ena enn lavwa, ena enn personn deryer ki pe koz ar twa pou fer twa fer kiksoz de mal. To deza kone, parski to kone la, ena 15 minit, to kone la. Ki to bizin fer mintnan? Pa expoz twa a bann kiksoz ki pou reamenn sa dezir ki ti anfwi, ti kase, ti krisifie. Pa expoz twa. Dir pa expoz twa. Ou kone, lete pou rantre, enn ti mama la. Kan bann dimoun pou al lamer, ki zot mete dan zot lapo? Lakrem soler. Pou ki zafer? Pa expoze ar soley. Pa tro expoze ar soley, pa bronze, zot met lakrem soler pou pa expoze. Ena dimoun, zot ena problem lapo, zot pa kapav mem al dan soley. Zot pa kapav. Zot res lwin ar soley. Me kifer dan lemond sirnatirel, kan nou kone ena kiksoz kapav atir nou ver lemal, kapav deklans sa vie dezir? Mo donn twa enn lexanp. To ena enn kamarad ki fer koler, koler. Nou tou ti ena enn kamarad koumsa, nespa? Zame ena enn kamarad ki tou ti zafer li deklanse li. Zame ti ena enn kamarad ki ou kone, tou ti zafer li pou deklanse, tou zafer. Zot tou kone misie koler, madam kolerik. Zot tou kone. Sirkilasion bloke, li fer koler. Dimoun pe traverse demin, li devan, li pe bizin arete, li fer, mo bizin arete, li touzour roul li. To fer koler. Pe fer so, to fer koler, pe fer fre, to fer koler. Madam kwi bred, to fer koler, madam kwi mouton osi, to fer koler. Me ki pou kwi pou twa? Manz ler ta. Manze vinn avan ler, to ankoler, manze vinn apre ler, si to ankoler mem. Mwa, enn fwa, madam dir mwa, to ankoler, me kol dan ler. To kone, avan to ti pe kolerik. Avan to konn Lesegner, to ti pe fer koler ar zot tou. To lager ar tou dimoun. To'nn sanze mintnan. To konn Lesegner Zezi, to lavi sanze, to natir sanze, to vinn dou, to vinn pasian, to vinn tou seki bizin. Me to ankor frekant sa kamarad kolerik la? Kouma nou dir sa, Sanik? Fréquenter le chien, gagn pipis. Bizin dir li an kreol la zordi. Bizin dir an kreol, sa koul. Frekant lisien, gagn pis, papa. Si mo anvi kone kot to lavi pou ale, mo get to lantouraz, mo fini dir twa. Mo get to lantouraz, mo fini dir twa kot to pe ale. Rapel semenn dernie, mo ti dir, si mo konn ou panse, mo kone kot to pe ale. Se matin, mo ankor enn parol de sazes. Mo get to lantouraz, mo kone ki distans to pou ale, ou to pou aret la, ou to... Ou kone mo bann granparan ki ti dir mwa toultan? Toultan bann granparan ti dir mwa, zot ankor la, dir mwa koumsa, to kone, Rosanne, frekant bann dimoun inpe pli gran ki twa, ki devlope. Right? To pou gagn bann bon linflians, bann dimoun ki'nn arive, frekant zot. Frekant bann kikenn ki trouve zot resi fer kiksoz dan zot lavi. zot progrese. Frekant zot, to pou gagn bon panse. Kelkepar, ena enn verite kasiet deryer ladan. Ou kone Zob ti bizin priye pou so kamarad? Frer Zob, letan so trwa kamarad vini, Elifaz, et cetera, et cetera. Letan bann la vini, bann la ki fer? Bann la pli pik li ankor. Bann la pli koul li ankor. Bann la dir li, twa to konn Bondie, twa, bann la met so lafwa an dout. Dernie ler, kone ki arive? Frer Zob bizin priye so bann kamarad, sinon tou mor la. Enn pa ti pou sape ladan la. Li bizin retourn li priye pou so bann kamarad. Savedir bann kamarad la, ti ena zot kiksoz dan zot. Letan ou get lakrwasans de Zob, Zob ti enn kikenn beni. Labib pa mansionn kamarad. Kan li gagn problem, lerla bann kamarad vini. Ou trouv sa la? E letan bann la vini, vini pou ankouraze nou. La, letan ou al fer enn vizit, ou sipoze, kouma dir, parski si ou pe dir sa, ou pe fer enn vizit, ou ena pou bi pou ankouraz dimoun la, ou pena pou bi pou koz gouvernman, loto, linflasion, bis, kamion, ou pena mem okenn bi pou koze ki ou pou al kwi seswar. Nou pa interese kone. Amwin si ou pou kwi, ou pa amenn pousier la. Kan ou pe fer enn vizit, ou bi se ankouraze, exorte, ameliore, fer li riye, donn li lazwa, donn li lape. Kan ou pe al dan lakaz, ou kit ou lape laba. E se vre, se 100% vre. Si mo get ou lanvironnman, mo fini kone kot ou pe ale. Parski Satan zame pou servi enn dimoun andeor, li servi enn dimoun andan. Deziem, trwaziem parol de sazes. Zame Satan pou servi enn dimoun ki to pa kone. Li pou servi enn dimoun ki dan to lanvironnman, ki to'nn toler rantre, ki to'nn otoriz li frekant twa, ki twa to'nn ouver, to'nn donn li tou akse ki bizin pou vini. Me donn li to kont labank. Sa to pa pou done. Donn li to kont labank. Donn li to kod, kouma apel sa? Sa kod Mister Best la. Donn li sa kod la. Me konbien akse nou finn donn bann dimoun interdi dan nou lavi? Mintnan, bann dimoun la bizin Zezi, sertennman. Me pou to prop sekirite, to pe bizin pran to distans ki bizin. Dir, pou mo prop sekirite, mo pe bizin pran distans. Donk, latantasion, zame li pou vinn par kikenn ki andeor de ou serk. Li toultan pou vinn dan enn limit ki raprose avek ou. Toultan. Nou ouver dan Matie sapit 4 enn ti kou ansam. Mersi Segner. Dan lot tradiksion, ou kone ki li dir? Li dir, quand l'esprit du mal vous tentera. Li dir koumsa, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation, quand l'esprit du mal. Dir kan. Matie sapit 4. Li dir, alors Jésus fut emmené, verset 1. Les nou al enn tipe avan. Right? Le verset 16. Dès que Jésus, chapitre 3, verset 16. Dès que Jésus eut été baptisé, li sorti de l'eau, et voici le ciel ouvert, l'Esprit de Dieu li desann lor li kouma enn kolonb. Li dir, voici, hein, enn vwa finn antann des cieux. Li dir, celui-ci, c'est mon Fils bien-aimé, en qui mo met tout mon affection. Maintenant, le chapitre 4. Li dir, alors, dir alors, ou trouve, dir alors, alors, Jésus fut emmené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Li dir, après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Le tentateur, s'étant rapproché, lui dit, très drôle. Zezi fini batize. Satan pa vini avan. Pa vini avan. Li vinn apre. Enn kikenn ti dir koumsa, kan zame ou pou trouv mous poz lor enn karay so. Li vizib e li vre dan enn mond natirel. Zame ou pou trouv enn mous poz lor enn karay ki so. Se vre. Me li pou enn erer de notre part si nou pas sa pou dan lemond spiritiel, nou dir, we, kan nou priye, kan nou so dan lapriyer, kan nou brillant dan lapriyer, zame lennmi pa pou vini. Mansonz. Si ou viv vreman kouma enn lavi kretien, letan ou pli priye, letan ou pli konsakre, letan ou ranpli avek lonksion, letan ou zene, letan ou fini met ou apar, lerla ou trouv bolom, bonnfam pe tir grif enn kou, ou pa kone ki'nn arive. Zame ou viv sa, lev lame si ki'nn viv sa? Letan ou bien konbat. Yer, nou pa pas enn moman beni? Ki extreman beni. Seki vini, bien beni. E letan mo pe sorti, mo fini koz zordi, mo pran loto, mo pe sorti. Right, mo pe get par la, mwa. Mo pa pe get par la, mo pa tous avek enn misie par isi. E la, li dir, "Paster, get divan ou." E vreman, letan mo gete, ki arive? Lennmi, li pe rode mem sime pou rantre, li. E kikenn la, letan li pe pase, kapav, si vreman ou ti pou tous ar li, petet li ti pou enn tipe an koler, fer enn tiki. Parski so regar ti ranpli damour pou mwa. Erezman, sa ser la dir mwa, "Paster, get divan," e mwa, mo pe sorti, mwa. Ser la dir mwa, "Get divan," enn frer so madam, "Get divan, paster." Vreman, letan mo tourne, li fer, "Sorry, sorry." Ti lor telefonn. Li vir, li get mwa koumsa. Ranpli damour, so regar. Lennmi pe rode mem sime pou li rantre, ou konpran? Se pa zordi li dir sa. Sa fer 2000 an ki li pe rod rantre. E sa pa pou arete aster la, sa. Li pou rod so sime pou li rantre, li. Zezi fini batize. Fini tann lavwa dan lesiel. Li fini zene 40 zour, 40 nwit. Ki ou dir la? Si ou pran sa lexanp fizik la, ayo, me la, karay la so la, pena okenn mous poz lor la. Satan, wi. Li vini. E se la ki li tant li. Letan ou lir dan Matie 26, li dir, dan lot tradiksion, li dir, "Quand l'esprit du mal vous tentera." Kan, dir kan. Se pa an tou tan ki Satan li prezant li divan ou avek so de korn, avek so grif, et cetera. Se pa toultan sa. Ena bann moman. Zezi fini zene 40 zour, 40 nwit. Zene 40 zour, 40 nwit, twa? Zene 40 zour, 40 nwit. Ale, zene, zene 4 er tan omwin. Letan to fini pas enn moman dan zenn, apre le zenn, ki arive? To lekor ki demande? To fin. Letan ou lir sa verse la, rant dan detay. Zezi fini zene 40 zour, 40 nwit. Dapre ou, ki so leta la? Dapre ou, Lesegner dan lekor la, 40 zour, 40 nwit fini zene. Ki so leta dapre ou sa? Li dan lekor la, pa bliye Lesegner dan lekor. Ki so leta? Li pe fin la. Ok? Li for an lespri, me malerezman, li dan lekor. Ou trouve ki Satan, li pa vinn tant lespri, li vinn tant lekor. Eski ou pe kapte? Satan zame pou vinn tant ou lespri, parski ou lespri, li fe à l'image de Dieu. Lesegner Zezi for an lespri la, ranpli la. E apre sa, li pou al fer mirak la. La, paralitik pou marse, demoniak pou delivre, aveg pou geri, tou pou arive la. An lespri, li for. Me laser, li feb. Konpran mwa ki mo pe dir ou? Ou bizin vey boukou e boukou, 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 boukou lor ou laser. Parski Satan, li pou rod amenn nou dan sa terin laser la, li. Li pou amenn nou dan sa terin la. Nou kontigne, li ki li dir. Li dir koumsa, le tentateur, wi, le tentateur. Ou trouve la, Satan gagn tit la dan Labib? Le tentateur. Ou trouv Bondie ki le tentateur? Non. Se Satan ki tante. Le tentateur s'étant rapproché, lui dit, si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Ah. Première tentation, le Seigneur Jésus, c'était quoi? C'était quoi? C'était en fonction de la situation. Satan, li rize. Li rize. Premie tantasion ki Zezi gagne, sete an fonksion de la sitiasion. Zezi finn zene 40 zour, 40 nwit. Li fin. Nou donn li, nou tant li an fonksion de la sitiasion. Si to for dan to koup, li pa pou vinn koumsa dan to koup direk. Si to for dan to finans, li pa pou vinn direk dan to finans, li kone to for laba. Si to for dan to lavi de priyer, li pa pou vinn direk dan to lavi de priyer, li pou vinn an fonksion de to sitiasion. Zour ki to pe gagn problem dan to finans, li pou vinn sou sa form la, li pou glise, li pou vinn. Rapel ou lepok d'Ev. Li pa ti ena nanye pou tant Ev. Pa ti ena nanye. Li tant Ev lor kwa? Lor zot pouvwar. Li ti trouv li kouma Bondie. Pa ti ena nanye, ar ki ti pou tant li? Ar ki ti pou tant li? Li get la, li get sa sitiasion la avan. Ou, ou pe obzerv Labib, Satan pe obzerv ou bien de lwin. Li pe get twa bien de lwin. Li pe gete dan to letan lib ki to fer. Li pe gete kan to pa priye ki to fer. Li gete sa ti lekran portab la ki to pe gete ladan. Li gete to kas, kot to pe met to kas. Li gete, li gete, obzerv twa bien. Kouma to les enn ti laport ouver, li pou rant laba mem an fonksion lasitiasion. Ou trouve ki letantater Satan, li tant Zezi an fonksion repa, manze, manze. Li normal, parski Zezi fek zene 40 zour, 40 nwit. Li kontigne. Jésus répond, li dir, "L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu." Li dir, "Le diable le transporta dans la ville sainte, le plaça sur le haut du temple et lui dit, Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, Il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre." Apre 40 zour, 40 nwit ou zene, kouma ou le? Ou le al trap de poke dime ou bate? Eski met ou dan lekor enn dimoun, ou'nn zene 40 zour, 40 nwit, eski ou pou kapav fer travay mason la apre sa? Eski ou krwar ou kapav koul kat, sink kolonn la? Kifer ou krwar Satan, li vinn la e li dir li koumsa, "Met twa lao, right, e zet twa. Zet twa. Zet twa." Ou arive remarke la ki lediab, Satan, li konsian de ou bann febles. Li konsian. Li konn ou bann febles pli bien ki ou. Si sa boutey la, li enn febles, par exanp, sertennman pa enn boutey vid. Si boutey lalkol, li enn, pa lalkol ble ki swi vid, hein, ou fini konprann ki mo pe dir ou. Si boutey, si lalkol, li enn febles, Die, li pou, get bien, Die, li pouvwar a tou bann bezwin. On est bien d'accord? Nou dakor lor la? Right? Eski ou kone ki Satan osi, li pou pouvwar, letan ou bizin kiksoz de mal, li pou met tou zafer a ou dispozision? Kone? Si to bizin kiksoz de mal e to dir to vink sa, twa, ayo sa, li pa pou vinn dan twa sa. Lerla to trouv enn fami de lwin vini, pran enn ti boutey, amene pou twa. Ki to fer la? Ki to fer la? E li pa vini mem kot twa, li, hein? Dimans gramatin, paster inn priye pou twa, to'nn gagn to gran delivrans, to'nn bien, to dir, "Maintenant c'est fini, pli zame mo pou tous sa ankor. Gloire à Dieu." Samdi apremidi, to ankor bien for. Samdi, tanto, to ankor bien for. 2 er tan avan to al dormi, to trouv enn tantinn de lwin ki zame inn vini, li debarke, tok, tok, tok. "Bonzour, misie Paul. Ki manier, neve? Bien? Korek, tonton, ki manier ou? Korek. Ou vinn rann enn ti vizit. Ah, bien kontan, ale, vini, vini, rant andan." Ou trouv enn ti tant dan lame, kone bann tant rafia la. "Mo'nn amenn zafer pou twa." To'nn amenn koumsa. "Mo'nn amenn ti kado pou twa. Mo kone to ti kontan sa. Mo'nn amenn sa pou twa." Lerla mo trouve ti exakteman seki ti pe amorti twa la. Seki ti pe deklans sa tantasion la dan twa. To trouv li amenn exak sa mem. Kretien, enfant de Dieu, nou bizin pa naiv, hein? Non, mo dir nou bizin pa naiv. Mo dir nou bizin pa naiv. Nou bizin pa naiv, nou bizin pa naiv, nou bizin for. Nou bizin disern le plan de Satan. Nou bizin dekouver ki so riz. Li amenn sa pou twa. Ki to fer la? To may tonton? Ouswa to dir tonton, ou kone tonton, wi. Kone mo nepli ladan aster. Kone nou kretien, nou koz koumsa, nou. Aster nou nepli ladan. Aster nou laba. Tonton, nou nepli ladan aster. E la ki tonton, enn ti git sa, li feb sa ta. Sa nou gagn sa. Mwa, mo kapav lev lame, lipie, tou mo kapav leve. Feb sa, feb sa. Ena nanye ladan, li feb sa. Bon, li. Amenn ti ver, amenn ti ver Dasens ver la, to lakwizinn mem sa, kout la. Li rant kot twa, li kot li la, li tir ver, amenn pou twa, li met tou la. Eh, to trouve la. Die, li pouvwar to bann bezwin, bann bon kiksoz. Bann bon kiksoz Bondie donn twa. Me Satan, li pou fer an sort pou donn twa tou kiksoz dan to lame. Ou kone konbien fwa mo tom dan bann piez koumsa, akoz mo bann kamarad. Dan bann move moman, bann la met sorti pa bizin, dan mo pos, dan mo lame. Mo pa bizin pey 1 roupi, mo viv sa plizier fwa. Dan bann moman kot mo pli feb, lerla ou trouve li vini, donn twa sa, dir twa, kado sa, pran li. Kado anpwazone. Kado anpwazone. Me Satan, li kontan tant bann zanfan de Die par kiksoz ki pou deklans sa dezir ki perdi la, dezir ki inn antere sa, laser la inn krisifie. Me pou li amenn sa an existans, li bizin amenn sa prodwi ki deklans sa, li amenn sa devan twa. Par exanp, to enn ser, to enn zenn ser, to marye, to ena to koup, to bann zanfan, et cetera. Me to ena to bonom, me to al travay. Me twa, toultan to ti kontan gagn bonom bien ot, bien bel, bien bel lebra, et cetera, bodybuilder, et cetera. Me Die kone ki bon pou twa, me to pa gagn bodybuilder pou to marye, me to gagn bon frer ki pran twa swin, ki met manze dan to lasiet, ki get to bann zanfan, ki enn bon papa, enn bon mari, et cetera. Sa kout la, Satan ki fer ar twa, li amenn exakteman sa Mister Mauritius la divan twa mem. E mo espere mo pa gagn problem ar sa misie la, anplis mo konn li. Li amenn exakteman seki to ti krwar, li amenn sa divan twa. Atou tou 42 an, li sa kout la. Bonzour. Bonzour. E, par exanp, enn frer osi. To priye pou to gagn enn tifi pou to marye. Ale. Segner, mo le enn tifi koumsa, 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 koumsa. Ale, Bondie donn twa seki ti bon pou twa. Hein? Bondie donn nou seki bon pou nou. Right? Bondie donn nou seki bon pou nou. Nou, nou panse, panse Bondie pa parey. Right? Hein, bann ser, bann frer, zot demann Bondie, Segner, donn mwa sa, li vinn koumsa, li vinn koumsa, li vinn. Bondie kone ki bon pou twa, papa. Li donn twa seki bon, enn bon madam, ki get to zanfan, ki get twa bien, ki repas to linz, ki kriy ar twa de tanzantan, me bon, li get twa bien. Li repas to linz, li netway to lakaz. Li pran twa swin, kouma enn bon ser. E twa, amoure twa. 5 an, 10 an apre maryaz, to, bon. Amour la, la, me bon. To rant dan le domenn di travay, to koumans travay enn tigit mintnan. E lennmi amenn exak pou exak. Seki dezir ki ti kasiet dan twa e ki to'nn sann sot dan to labous a enn moman done, li amenn sa divan twa. Li amenn sa divan twa. Exak pou exak. Tou sa Miss Universe la paret divan twa. Pou enn frer, biensir. Vini Miss Monde. Miss Monde paret divan twa. Zoli, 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 zoli. Ala to bliye to ena enn bonom lakaz ki atann twa, sa kout la. Ki arive? Satan kone par ki zafer pou tant twa, li. Li pa pou tant twa par kikenn ki pa a to gou. Konpran bien. Zame li pou tant twa par kikenn ki pa dan to gou. Li pou tant twa selon to dezir sekre. Sekre. Li pou tant twa selon to dezir. Seki to dezire, li pou fer an sort pou prezant samem divan twa. Kado anpwazone. Get to kamarad, dir kado anpwazone. To manz sa, to admet lopital, papa. To admet, to admet, to admet. Non, eski mo pe bien dir se matin? Nou pe rant plito dan bann parol de sazes, hein. Mo fer zot riye, me nou pe rant dan bann parol de sazes. Pou to konpran bann riz de lennmi, e li pa pe kontan la ditou se matin, parski nou pe met li a dekouver la. So bann teknik, so bann fonksionnman. Ki manier li gagn nou bann zenn, ki manier li pe gagn nou fwaye, ki manier li pe gagn nou bann tizanfan, ki manier li pe gagn nou epou, nou epouz, dan ki fason. Sa pa ve dir ou mari ou fam pe fer li, hein. Mo pe donn ou enn fason, enn manier. Right? Ou kone kouma mo ti apel mo madam kan mo ti fek konn li? Kone? Ena boukou apel zot bonom be, seri, gato koko, gate pouri. Gate pouri, sa to kontan limem. Kone kouma mo apel madam? Satelit. Kifer mo ti apel li satelit, frer Sten? Partou Partou kot mo ale, li bizin la. Kone satelit li lao, partou kot ou ale, li trouv ou, li satelit. Enn zour, demann li sa. Nou bien riye. E kouma mo ti met so nom lor mo telefonn? Olie mo dir ou sa sekre la? Me satelit! E li ti kone. Partou kot mo ale. Alo, kot twa? E dir bonzour ta. Ou fianse pe sonn ou. Ou lavwa sanze, nespa? Right? Zordi sonn mwa. Zordi sonn mwa, frer, zordi sonn mwa. Mo dekrose. Wi, frer, ki manier? 2 minit apre, madam sonn mwa. Wi, be. Li normal, non? Li normal. Pena bonzour, nanye. Kot twa? Ou la kot tonton la, hein? Fer sa, reponn. Ah, se pa nanye, se pa mesan, hein? Se pa mesan. Lennmi, li pou rod twa la kot to feb. Fer bien atansion a twa. Vey lor twa. Vey lor to lekor. Parski to lekor, laser, li feb. Me mo rann gras a Die, par lagras Bondie, par lagras Bondie, to kapav vink lemal. Pa kont lor to prop lafors, me kont lor lagras de Die. Esper an Die, limem to bouklie, limem to lafors. Pa bliye, Lesegner Zezi finn viv dan enn laser lor later. Pa selon laser, me dan enn laser. E li sirmont tou bann eprev. E ou kone sa Zezi la pa'nn pese. Ou kone sa? Sa Zezi la pa'nn pese, li. Mwa, mo kone enn dimoun ki zame pese, Lesegner Zezi. Limem mo lexanp, limem mo model, e mo pou swiv limem mwa. Pena kamarad, pena fami, pena kouzin, pena kouzinn, pena momem. Mo ena enn lexanp, mo ena enn model, Lesegner Zezi, li'nn viv dan enn laser, li'nn viv dan enn lekor, e li pa'nn pese li. Li'nn res ferm ziska bou. Li ti kapav pran sa ros la, avoy lor sa madam ki'nn fer ladilter la, li. Li ti kapav avoy ros la, li pa'nn avoye. Parski li pa'nn pese li. Me kouma li fer sa, li? Me nou fer parey. Nou fer parey. Li mars selon Lespri. E li vey lor so laser. Ou ti krwar li pa'nn vey lor so laser? Li vey lor so laser. Ou krwar Zezi pa'nn fer lazenes? Ou pe imazine. Zezi pa ne gran, li ne zanfan. Lir zistwar Zezi. Ou krwar, twa zenn zan, zenn fi, to pe krwar Zezi ne gran, li pas par ladolesans kouma twa. Li pas par zenn kouma twa, e li vinn enn adilt. Parski Labib montre mwa ki Zezi ti pe krwatr an statir. Donk, li ti pe grandi. Kouma li fer fas sa bann tantasion la? Kouma li fer fas sa bann moman la? Kouma li refize? Kouma li dir non a Satan? Pa'nn res trankil, li, li reponn, dir li reponn. Pa rant dan le teritwar de Satan pou to lager, res dan to plas. Se pa twa ki bizin al ver li, se li ki pou vini. Twa, to pa bouze, to res dan to teritwar, to res antoure, barikade dan lakominion, barikade dan lapriyer, barikade dan laparol de Die, les li vini. Se pa Zezi ki al ver Satan, se Satan ki vinn ver Zezi. Se pa twa ki bizin get Satan. Si li vini, li vini, kouma li vini, li pou al parey. Amen. Res dan to teritwar, twa. Res ferm, res solid, res barikade. Samem lakominion, li inportan. Kifer ou krwar taler mo pe pran bann zenn zan, bann zenn fi, mo pe amenn zot dan program taler? Ou krwar kifer? Mo ti bien kapav rant lakaz, rafresi mwa, manze, pas letan bann zanfan e repoz mwa. Mo ti bien kapav fer sa. Nou pe amenn zot dan lakominion. Lakominion rann twa for. Parey kouma Paster Michel dir, li dir koumsa, si to pa donn zenn la, si to pa donn li bon kiksoz pou trape, li pou trap kiksoz ki pa bon. Nou amenn zot dan lakominion, atas zot, gard zot ansam avek nou, ser bann lien, rann zot for, kre lamitie, kre bann bon lantant, fer zot zwenn bann lezot kikenn ki parey kouma zot. Amen. Bon sa. Bon sa. E glwar a Die, bann kikenn ki pe ed mwa dan sa lev la, e seki pe ale, e ki pou ale, me Bondie pou beni zot, e zot pou trouve kalite bon moman zot pou pase. Se pa pou al laba pou sante extraordiner, se pa sa, pou fer sa pou Zezi sa. Toultan mo dir mo ti frer, mo pe terminn la, met zot debout. Tou seki to fer, pran diplezir pou seki to pe fer. Sinon, to pou fatige enn moman done. Mo ti frer dan lakwizinn, li. Mo dir li, to pe kwi, pran plezir seki to pe fer. To pe priye, pran plezir seki to pe fer. To pe sante, to pe zwe linstriman, pran plezir, enjoy twa pou seki to pe fer pou Lesegner. Pas bann bon moman pou Lesegner, pa fer li vinn enn fardo. Plis to pou pran lavi kretien pou enn parti de plezir, plis to pou al de lavan, to pou pli kontan, to pou pli mars pre avek Zezi. Zezi ti kontan mars de lieu en lieu, faisant du miracle et guérissant les autres. Li ti pran plezir, li ti kontan fer sa. Li ti al partou pou priye pou lezin lezot, geri lemalad. Li ti pran plezir pou fer travay so Papa lor sa later la. Kifer nou bizin pran plezir pou travay Bondie lor later? Pran plezir to sante, pran plezir to adore, pran diplezir kan to pe pres laparol de Die. Mwa, mo enjoy kan mo la se matin la. Li pa enn fardo pou mwa, krwar mwa ki mo pe dir ou. Enn gran plezir pou mwa pou vinn la divan ou. Mo pran diplezir pou mo pres laparol de Die avek ou. Akoz sa, ou trouv mwa sourian divan la, parski mo kontan la kot mo ete. Vaut mieux un jour dans ce parvis que mille ailleurs. Tou seki to pe fer pou Zezi, pran diplezir. Amen. Mersi Segner. Repet set priyer, dir: Papa Selest, se matin, mo rann twa gras pou laparol de Die ki rann mwa for. Le Saint-Esprit, enn lespri de fors, li an mwa, li rann mwa for. Mo inebranlab, mo plis ke vinker, mo trionfe lor latantasion, lor lennmi. Seki an mwa, li pli for, li pli pwisan seki ena dan lemond. Au nom de Jésus, toi tentateur, mo renons twa, mo briz to pouvwar dan mo lavi. Mo fer twa kone to'nn vinki lor sa lakrwa la. Zezi vink twa. Zezi vink twa. Zezi vink twa. Au nom de Jésus, mo fer twa kone, tantasion, tou bann lafors ki pe kasiet deryer twa, mo lie twa, mo sas twa. Larg mo bann zanfan, larg mo bann zenn zan, larg mo fwaye, larg mo bann zenn fi, larg sakenn ant nou. Au nom de Jésus, mo briz latantasion, mo briz lefe de latantasion lor nou lam, bann presion par bann kamarad, par bann fami, li brize. Au nom de Jésus, mo deklare, la kot mo feb, la mem mo pli for. La kot mo feb, la mem mo pli for. Au nom de Jésus, Satan e to bann demon, ale, pa revinn ankor. Larg mo fami, larg mo bann zanfan, larg mo fwaye. Au nom de Jésus, mo detronn twa dan mo lam, mo detronn twa dan mo lavi. To'nn vinki. Zezi lor tronn. Se Zezi ki lor tronn. E Zezi vink twa, ainsi mo'nn vink twa. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Mo pli for, mo pli for, mo pli for, mo vinker, plis ke vinker. Mo vink lemal, vink latantasion, vink le tantater. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Seigneur Jésus, pirifie mo leker e mo lam par to disan. La kot mo'nn fayir, la kot mo'nn dir wi a latantasion, aster la mem, mo ferm sa bann laport la o tantater. Aster la mem, mo deklare, mo renons, mo ayir lepese, mo deteste lemal, mo avoue mo bann erer, e mintnan mem, Satan, to'nn perdi tou drwa lor mo lavi, to'nn detrone, to'nn vinki. Ale, mo sas twa, au nom de Jésus. E mo kouver momem par le sang de Jésus. Mo donn twa laglwar. Mo beni twa, Seigneur. Mo glorifie twa, Seigneur. Ale, parl an lang. Alelouya. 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 Mersi, Seigneur. Alelouya.